za Lješu noći. Čudaja brisa, rada, Makedonija, fantastična, skulica, svaka čast. Makedonci cele. Ljudi, možemo da počnemo? Idemo stajanja, idemo! Ajde, Miško! Čaj, Nikolaj! Jedonci u vladu, ima lošu vest, pozivke na biću, jara oko test, priznaje zbog njega, ja sam skriva, opša svoju ljubav, Zvanično se teško doživjela sam bolest, popila ja nisam, davno kao noćas, vratila me društvo, vodilo brod, ostavila vatra, imala sam bol, vozim preko mosta, znam da dole, kažu mi da stane, ne izlazim iz dora, isprave mi traže, ne piše mi tamo, da sam ostavljena, kuharički san, životi u glavu, ima lošu vest, vozim ti na biću, jana oko test, ne znam zbog njega, ja sam skriva, opša svoju ljubav, ne bi se probila. Кир намали още, Топси, Кирче. Може ние да почнем. Ево уште едно издание на нашата емисија Шанк и овде на овој Шанк во Селект бар ја имаме Рада Манойловиќ. Добро дојде во Струмица. Bolje vas naša. Kako se kaže na makedonskom to? Добро ве најдов. Dobro je najdov. Da. Така некако се кажува. Како си ти? Dobro sam. S obzirom da snimamo ovaj intervju posle nastupa mog, malo sam umorna, malo sam neispavana, sad putujemo za Kočane, ali sve u svemu odlično. Pustila sam te na ljubav biti, sve još je stav i na biti, sve sam te na ostati na vratu, sve sam te na ostati i kada izađemo s skandali, protuje jutro je, čekaj, kako je da bolje da se misli probudila ne, gde su mi se ruke, ne mi daj, žena drži da, živio moja, ali kaj želimo čovjek? Srce je moje, što je diraš kad ne znaš da sviraš, nemoj da pariš najveće zvuke, mesto pesme, začućeš javu, bravo devojke. Како еве ја доживеа вчера Струмица? Ja moram da kažem ovako da sam posljednji put u Strumici bila pre možda 6-7 godina. 2009 после Браво. звездите на Гранд, така? Ti bolje znaš od mene, tako je, tačno. I dugo nisam bila uopšte u Makedoniji. Имаше на плаката видов и уште се сеќавам тоа. Jel da? Dugo nisam bila uopšte u Makedoniji i potpuno sam zaboravila kako su Makedonci veseli. Znači, ja sam sinoć htela od sreće da skočim sa one bine među narod. Koliko je to bilo, koliko su oni pevali, koliko su vrištali, koliko su dizali ruke. Znači, jednom rečju fenomenalno.
Тоа значи дека повторно ќе дојдеш во Струмица, ајде во Македонија сигурно, но во Струмица значи повторно ќе дојдеш. Тука и менаџерот Сале, нормално да го пофалиме, тој е човекот кој што се грижи за... Главни организатор, главни и одговорни. Ево да почнеме вака од почеток. Твојата кариера од прилика почна 2009 година, така? Но 2003, 2007? 2007 се извинувам. Значи 2009 беше во Македонија, тука, да. 2003 година имаше обид еден прв на Звездите на Гранд, така? Што се случи тогаш? Ništa, tu sam ispala pre finala. Znači, prošla sam ne znam nija koliko krugova i ispala sam kao 13. Ali 13 mi je srećan broj, na kraju se ispostavilo. Ništa, tu sam ispala, to je bilo prvi put kad je bila Tanja Savić, Slavica Ćuktira, Žarko Filipović, Stevan Đetković, Bane Mojićević i oni. Tu nisam prošla i šta da ti kažem, bilo je teško meni, plakala sam, nisam znala šta će dalje da bude. Sada je malo lakše zato što se zna da svake godine postoji audicija. A tada je to bilo prvi put, mi nismo znali da li će to biti ponovo. I da sam ja mislila, to mi je kraj, da, sve, palo je sve u vodu, sve čemu sam se nadala. I onda sledeće godine, kad je pobedila Milica Todorović, ja se uopšte nisam ni prijavila, jer sam shvatila da ja zapravo nisam bila dovoljno dobra. Ja sam inače mnogo samokritična prema sebi. Nisam bila zadovoljna kako sam pevala, onda sam vežbala, i tek sam se sledeće godine posle toga prijavila, znači 2007. i tu sam bila druga u finalu i od tad je sve krenulo. Od тогаш веќе се случи сето тоа што ева сега си почна да правиш твои авторски песни. Колку отприлика се? Koliko pesama imam? Pa imam 2 albuma i imam između toga možda jedno 4-5 singlova. Singlovi su Alkotest, Meša i Mala, Glatko, a na albumima imam Marakanu, Smora na planine, 10 ispod nule i tako dalje. Požarevac, ева сега до каде стаса, во Пожаровец како те прифатија кога се врати? Super. Znaš da je, ne znam da li je to i kod vas ovde u Makedoniji, ali kod nas je nekako najteže, znaš, u tvom selu. U tvom mestu. I onda, znači to je svuda tako. Ljubomora, be. Jeste, tako je, znaš. Ima toga, najteže... Знаат, од вчера таква беше, сега звезда. Zvezda, da. Ali mogu ti reći da je super, znači ja u Požarevcu sam mnogo puta pevala sam na trgu gde je bilo preko 30.000 ljudi, znači da me vole. I svake godine pevam, ima najveća diskoteka u Požarevcu, zove se Madonna, prima oko 2000 ljudi, svake godine tamo pevam preko leta. Tako da uvek je puno, znači da me moji vole. Значи почна да те сакаат. Им помина љубомората, се навикнаа, едноставно се навикнуваш. Jeste. На почетокот ајде, потоа со текот на времето ќе видат дека еве добра е веќе, нема што да. Jeste, ne mogu da idu protiv sebe. Наставуваш и надвор од границите, еве на Балканот ќе речам, на бивша Југославија, значи во Швајцарија, во... Pa znači mimo našeg regiona, da kažemo bivše Jugoslavije, gde stvarno moram da kažem Slovenija, Hrvatska i Bosna, to je jednostavno ludilo gde god da sam, to su pune diskoteke. Crnu Goru imamo dosta poziva, ali onako nekako niko da uklopimo, nešto se tu čudno dešava, ne znam šta, ali zato Srbiju dosta radimo. Evo Makedoniju prvi put posle 100 godina, ali mimo toga, nadam se posle 100 godina, da, ispostavilo se kao dobar potez. Mimo toga stvarno, znači Švajcarska, Austrija, Nemačka, Švedska. Еве, освен тоа што правиш нормално концерти низ многу држави, и плюс си жири во едно шоу. Да. И како успеваш секаде да стасиш? Teško. Снимате преку недела, така? Da, teško je jako i zato sam uglavnom neispavana i zato se svi čude što ja spavam do 4-5 popodne i tako dalje, jer stvarno sam umorna jer noću radim, danju eto koliko mogu spavam, a preko nedelje snimam te žirije što žiriram u emisijama. Mnogo je lepo, ali mnogo naporno i mnogo je teško da deci kažeš da ili ne. Mnogo je teško deci. Da motiviraš i ne znaš kako jednostavno... Kad je neko odrastao, znači kao što sam bila žiri u Pinkovim zvezdama, to je malo drugačije. Ipak oni imaju po 20 godina i više, pa možeš neke stvari da mu kažeš. On može malo da se naljuti, ali ne može toliko da se slomi kao detetu kad kažeš ko ima 7, 8, 9 godina. To nije dobro. Znači, ja znam po sebi. Meni isto kad sam bila mala, moj tata je bio jako kritičan. Imaš brat, sestra? I brat i sestra. I brat i sestra, po возрастни?
Ja sam, ček da se setim, sam se probudila, ja sam srednja, znači sestra je mlađa, brat je stariji i moj brat se takmiči isto u Zvezdama Granda. Prošle godine je ispao pred finale, znači u polufinalu, Nenad Manojlović, a ove godine, evo sad stiže 5. krug, nadam se će da prođe u finale. Значи ќе стане, се надаваш дека ќе стане барем до некаде како тебе, така? Оженати се некој, омажени? Jo, šta to znači oženjenje? Женени, значи брак. A, brak, aha. Ko, ja? Ja? Ne, ja. Не, за брат. A za brat. Eto, dobro, razumeli smo se. Brat je, ovo ne volim mnogo da pričam o njegovom privatnom životu, ali njegov privatni život je jako zanimljiv i bio bi sigurno mnogo zanimljiv medijima, ali on to ne voli da se priča. Eto, samo ću mu reći da ima sina malog od 6 godina, da, i ima trenutno devojku. Ženu nema. Како е тоа сега некој разбере? Veselo, da. Не ти кажуваат на тебе твоите, ајде Радо, стара си веќе да те омажиме, а? Da li mene teraju da se... Da. Ne. Mene tata pušta, ne pita. Ne pita uopšte. On je takav, baš mi se sviđa što je takav i što nam daje i meni i sestri i bratu potpunu slobodu da radimo sa našim životima ono što mi želimo. Znači i kad mi želimo. Nikad me nije pitao, Radmila, već imaš 30 godina, ajde unuče, ovo ono... Да, јас треба да ги гледам, се уште можам, потоа ќе нема да можам, ајде. On je stvarno meni pustio on je pravi roditelj. Znaš, kad neko rodi dete, da bi mu to dete rodilo unuče jednog dana, njemu, opet mislim na sebe, sebičan je. Ako ti rodiš dete i pustiš ga da živi svoj život, onda si ti stvarno udahnuo život tom detetu i pustio ga, ono možda ne želi brak, možda ne želi decu, da ima svoj izbor. Tako da je moj tata onako mene baš pustio i ja sam mu zahvalna. Sad, stvar je u tome što ja do sada nisam imala prave neke osobe pored sebe sa kojima bih možda... Како јас тука сум, може сум прав човек. Ti nisam na to mislila sam na emotivne partnere, a ne na nekog ko mi prvi sedne tu pored mene. Tako da nisam bila ovako u nekoj ozbiljnoj priči. Сега има некој или нема? Sada nema nikog. Nema nikoga, nažalost. Може би некој од Македонија, а? Pa kratko ostajem tu, brzo se vraćam, nećemo da stignemo da se upoznamo ni sa kim. A i meni treba mnogo vremena, ja sam po tom pitanju, ja sam katastrofa. Znači katastrofa sam. Mnogo sakaš da bude mnogo tražim i to nije ni čudo što sam sama. Nije ni čudo što sam sama i ja se zaljubim jednom u 3 godine, to mi je prosek. Кога беше последен пат пред? Pa poslednje je bilo pre, 3 godine sam bila sa Momirom i raskinuli smo pre 6 meseci. U stvari šta više? Уште по 2 години им треба да поминат? Po 3 godine im je rok. После 3 години ќе дојдеш тука, јас пак ќе ти направам. Čekamo sad još 2 godine. Дали нешто ново се спрема? Еве нешто се крчка, некоја нова песна, нешто... Nova pesma, evo pre... дует. Već duet imam pre 3 meseca što sam izdala sa Harisom, Biseri i svila i moram da kažem, eto, sinoć je u Strumici bila apsolutna ludnica i premijera, ali svi su pevali, cela diskoteka, ne znam da li ste možda to uspeli da snimite. Ja sam mnogo srećna zbog toga i sledeće što izlazi je novi album i to vrlo uskoro pre juna, tako da 3. po redu, eto, na vreme dajemo intervju. Da najavimo nove pesme. Да. Носачка песна ќе Da, биде која? nosačka pesma će biti Metropola. Како ќе се вика албумот? Metropola, da. A inače tu ima pesama koje ovako su vrlo zanimljivi naslovi, ja moram da ti kažem, jedna se zove Gratis. Znate u Makedoniji šta je gratis? Nešto što je džabe, jeftino, da, džabe. Jedna je gratis, jedna je bonus, tako je. Jedna se zove Za bivše ljubavi. Za bivše ljubavi, za bivše, tako se zove. Ne mi je teško. Ne, u pesmi se kaže... Може би нему му е потежко. Ne, u pesmi se kaže Daleko ti lepa kuća. Svim bivšim ljubavima, sve to. Da. A onda ima jedna koju mi je pisao Milan Stanković. Da. Moram snimite voditelja kako se ozbiljio i ovako me gleda. Pesma se zove Istina živa. To je Milan radio muziku, a tekst Marina Tucaković i svašta ćete lepo da čujete. Ти благодарам што одвои време и те посакувам многу успех и се што сакаш да ти се исполни и повторно те видим што побрзо овде во Македонија. Hvala vam mnogo, jedva čekam ponovo da dođem. Idemo nešto starije, kaže. Ma da kažete da je
Zdravo svima, ja sam Rada Manojlović i vidimo se na nekom šanku u Zvezdanom gradu.